pemirsa, jumpa lagi dengan saya Bidan Era. Saat ini banyak sekali penyakit yang bisa ditularkan melalui udara atau airborne. Itu juga berasal dari droplet seseorang yang bisa menular ke orang lain. Kali ini saya akan membahas bagaimana caranya bersin dan batuk yang sesuai dengan tata caranya. Jadi agar kita tidak menularkan penyakit dari droplet kita atau percikan air liur kita, ada caranya yang kita bisa lakukan. Jadi selama ini kita melakukan bersin atau batuk itu dengan cara menutup kedua tangan kita. Nah, itu berpotensi sekali kedua telapak tangan kita menularkan penyakit kepada orang lain, karena tangan kita yang untuk menutup hidung dan mulut tadi sudah terkontaminasi dengan droplet atau cairan dari mulut dan hidung kita. Tata cara yang benar saat bersin atau batuk itu menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup kedua lubang hidung kita dan mulut kita. Dan itu adalah sapu tangan milik pribadi. Jadi nanti kita simpan sendiri. Terus kemudian kalau menggunakan tisu itu langsung dibuang ke tempat sampah. Dan cara berikutnya, saat kita bersin atau batuk, kita menggunakan bagian dalam bahu kita, kanan atau kiri boleh. Seperti ini caranya. Atau begini. Jadi kita tidak menularkan ke udara droplet dari diri kita. Jadi saat bersin atau batuk itu kita pasti mengeluarkan droplet atau cairan dari area mulut dan hidung. Jadi itu tata cara bersin dan batuk yang benar agar kita tidak menularkan penyakit kepada orang lain. Semoga bermanfaat. Kita lanjut di konten selanjutnya. Jangan lupa like, comment, subscribe, pencet tombol lonceng.